Tama i lenei taeao. Praise the Lord. Viia lava oe i lenei taeao. Faamanuina lou suafa le Atua. Glory. Oe Hallelujah. o le Atua matautia, o oe o le Atua silisili ese, o oe o le Atua fai vavega, o oe o le Atua faamalolo, Hallelujah. o oe o le Atua o faamanuiaga. Hallelujah. Faafetai tele Tama i lenei aso ua e faaopoopo Viia i le lava oe matou lo matou savaliga. Atua i lenei taeao O Alii fou. o matou tiute fai, Hallelujah. faiva ma lavasiga le Alii a lou Glory. Hallelujah. I lea aso ma lea vaiaso, Ia Tama. faafetai tele Tama i le malosi o le manava fou ua e toe faaopoopo le Ia atu le Alii i lou viiga i lau tagata. afio. Matou faapea atu lenei taeao. Viia ai oe i lenei taeao Ia fou. maualuga ma maualuga Ia lou viia viiga le Atua ma i o viia matou ma tagata. viia o lau afio Taape i ai mea lau uma. fanau le Alii e i Hallelujah. faiva o lenei aso lo matou Atua, ia Matou puipui ma alafai mai le malutia viiga o i lau matou i afio lou lo lava matou aao Atua. alofa. Faafetai tele Tama, Ioe, Tama. agalelei mai le Lilo i amataina o o le matou auaunaga manatu i lenei matou e aso. aulia Foi nei atu aso le fou. viiga ia te oe lo matou Atua. Ona o Iesu, Hallelujah. faamanuia i si o matou atunuu Glory. pele o Samoa, Hallelujah. faamanuia i le au matutua, o lau Praise your aufaigaluega holy totofi name. le Alii, Glory. e i le Hallelujah. tolou agalelei, ia ona o Iesu Viia lava Keriso oe. o matou valaau atu ai. Amene ma amene. Amen. Toe ofo alofa atu le tatou aiga lenei foi taeao fou mai le Alii. Ia, malo afua ai la ua maua ia i lona alofa silisili ese, ua mafai ai foi ona toe taitai mai lo outou soifua ma so maua nei ola. Amen. I lenei foi aso fou. Ia, viia la le Atua i lenei taeao. Glory. Lea foi ua amatalia galuega ma tiute o lenei vaiaso. Ia, e le gata i totonu o maota ma laoa, o so o se kamupani, ia, o fanau aoga, ia, aemaise foi, ia, o le aufolafola o le talalelei, le gata o lenei auaunaga, po o le tatou fale faasalalau, o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia, a o so o se auaunaga Kerisiano, ia, o lo o molimolina atu le finagalo o le Atua i lou maota ma lou laoa i lea aso ma lea aso, Praise the ma Lord. lea taimi ma lea taimi, e fagufagu pea, e logologo atu Amen. le talalelei o le Malo o le Atua i lou finagalo, ia, Hallelujah. aua se ai mo i tatou, ia, o tatou tamomoe pea, tatou taufetuli pea, Hallelujah. ia, i le Malo e faavavau o lo o tatou tausinio i ai. Glory. Faatalofa atu la i lenei taeao, ia, i uo ma paaga a le Global Kingdom TV, Praise the Lord. aemaise foi ia o o e pele ma mamae, o le au faatuatua ma le tino Keriso. Good morning and talofa lava. Ia, ou te iloa, o le a see atu i le uso a auauna, ia, po o le paaga foi i lenei taeao. Ia, e faalautele atu se ma faatalofa i le tatou aiga. Ia, lea foi ua tatou i ai i le amataga o le vaiaso fou. Ia, ua vaeseuga o tatou valavala, ia, i le weekend. Ia, ae talitonu, ia, lea ua toe taitai mai e le Atua i tatou i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. Na ona toe fono faapipii atu lava foi e tusa ai ma lau saunoaga matagofie, ia ma lau faafeiloai ma lau faatalofa, ia i le paia o Samoa. Ia e moni ma faamaoni ia fetalaiga ma le saunoaga i lenei itula o le aso. Muamua lava ona tatou faafetaia le Atua. Aua na seanoa lona alofa tunoa ma lona agalelei. Ia se manu o penei ia, ailoga o tatou toe feiloai fiafia i lenei taeao. Amen. Te manatua ai foi upu o le fai salamo. Faapea, o le aso lenei na faia e Ieova, tatou te fiafia ma olioli ai. Amen. Ia, o lea la, o le kerisiano lava ia, e alafai mai. E i ai lona lagona faapena. A, o lona uiga, o le aso lenei, na mafua ona fai e, e le Atua, o le aso kau te fiafia ai. Amen. O le aso kau te olioli ai. E le o se aso na fai e le Atua kau te faanoanoa ai. Amen. A, lea le uiga o ia upu ma fetalaiga a le fai salamo. A, o lona uiga, o le mafuaaga na tapena ai e le Atua le aso nei, mo oe ma a'u ma i tatou uma ma le au kerisiano, tatou te fiafia ai. Amen. O le fesili, e faafefea ona tatou fiafia ai? Muamua, muamua ona tatou vivii i le Atua. A, muamua lava ona tatou alafai mai le taeao i lo tatou tulivae wherever you are, yeah, and worship God. A, o le tatou, o le auala lea tatou te fiafia ai. A, o le ala le taumafai mai o le alii o le lalolagi lenei e osofai oe ma au ma i tatou uma. A o lea ua tatou, tatou o muamua i lo tatou Atua lea. A, ona o le aso o lenei. O a foi la feau e te aga i ai, a, e ulufafo ma ulufale ma aga atu i fuafuaga i feau ma galuega i totonu o falefaigaluega, a, o fea foi e te alu i ai, o nisi o foi o, o, o le itu o lenei lalolagi, a, o la ua, ua fai sauniga i lenei taeao. A, o la ua ulufale tagata i le malumalu e ave le viiga i le Atua. Amen. Ia, a o tatou, ua uma le tatou taimi, o ananafi le tatou taimi, a lea ua toe faamanatu mai upu a le fai Salamo i le taeao lenei, ia, o le taeao ma le aso lenei, na faia e le Atua, tatou te fiafia ma olioli ai. E le i faia e le Atua le aso lenei tatou te faanoanoa ai. A, leai. A tatou iloa la, o le mea tatou te faia i le alafai mai i le taeao fou, mo tatou o muamua i le Atua, e vaai lea i ai, e te fiafia i mea uma e te alu i ai. Amen. E te alu i le galuega e te fiafia, e te alu i luga o le auala e te fiafia, E te alu e momoli ia fanau i le aoga e te fiafia, e te alu i le shopping e te fiafia, e te foi mai i lou maota ma lou laoa e te fiafia. Pe a, pe a tatou faamuamua lea o le Atua, lea na ia saunia le aso lenei, ia mo tatou uma. A, ia, faatalofa atu, lea ua uma ona faatalofa atu le susuga ia Pastor Mike, ia na o se toe faapipii atu lava Faapena, ia, i le tino o Keriso, e maise lava le tino o Keriso. A, ia, ma nai o tatou uso o la e i tua atu i le faaolataga, latou te le i talia Iesu, a, ia, atonu e, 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 e au atu i ai ia, ia nei ia faasalalauga ma nei alaata, a, e i ai foi le latou taimi. A, o tatou ia, ia na o le lulu lava, na o le lulu lava ma faasusu. A o le faatupu, o le Atua na te faatupua. Amen. A, ia, malo soifua manuia i lenei taeao fou. E i ai le manatu ma le talitonuga ua e maleifua mai i fanuga lelei, ua e alafai mai i le fiafia e le o le faanoanoa. Amen. A, ona e le o afe mai ni mala ma ni puapuaga, aemaise le faigamalaga a le maliu ma le otu. Ia le Ia i totonu o lou maota, ia ma so maua foi fale. A, e le o afe mai le aiga, e le o afe mai i se isi o fanau. Amen. Ia o i, ia o lo faamanatu mai ai pea ia tatou, o lo tatou tiute e ao ona fai, o le tatou vivii lea, ma faafetai atu i le Atua, ona o Lona agalelei ma Lona alofa tuanoa ua mafua ai. Ia faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua. Ia, o lenei polokalame ma lenei auaunaga, ia e le faapito o ia se faamatalaga a lenei auaunaga, leai, leaga o tatou uma o le fanau a le Atua. A, o fea le galuega, o fea le tovine na e te galue ai ma faafailelemanu ai i totonu o Aotearoa nei faapea tuluiga uma o le lalolagi nei ma Samoa pe afai o la e maimoa mai. E faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua, le tatalo ia maua lau tofa, le tatalo ia i ai le faamalologa a le Atua ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua, auā le tausiga o le lafu mamoe a Iesu. E le o se tatou lafu mamoe se i tulou le aufaigaluega paia a le Atua, leai o tatou e tausia. O, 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 o le galuega lea a le aufaigaluega paia a le Atua, o le tausi mafafaga le lafu mamoe a Keriso Iesu. Malo le onosai, malo le faatoatoa i le galuega a le Atua. O le tatalo ia maua pea latou tofa faale-Atua, auā le tausiga, auā le puipuiga, ia o le lafu mamoe a Keriso Iesu. Ia alofa foi le Atua e i ai lana faamalologa i le tino o le mafaufau atoa ma le agaga ia te oe le tagata o le Atua, pe afai o lea e te maimoa mai ma e silasila mai i le taeao lenei, ia o avatu se faamalosi ma se faatalofa ia i maua nei o outou uso i le Alii, a o tatou i ai i totonu o le faaolataga a Keriso Iesu. E le faagaloina foi ia se faatalofa i uō ma paaga a le Global Kingdom TV Channel, ia o lo o faapena ona maimoa mai pea i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi, ia ma tapuaia foi faiva a lenei alaleo ma lenei alaata, ia aemaise le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le faifeau ia Mike, ia le gata i lea, o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o gasolo mai i totonu o lenei Maota ma lenei fale, ia e faapena ona molimoli oo atu ai le upu a le Atua i lou finagalo ma lou loto e taosoina ai i tatou, a o tatou i ai pea i le lalolagi lenei e le tumau, e le faia mo i tatou le lalolagi lenei. Ua uma ona tapena e le Atua le manuia i le ola e faavavau i Lona Malo mo oe lea e te maimoa mai i le taeao lenei ma maua. So e tatau la ona fafagaina pea lo outou soifua ma lo tatou ola faaleagaga e ala lea i le folafola atu o Lana upu ina ia tupu lou faatuatua, tupu lo tatou faatuatua. E ala lea i le taulogologoina atu pea o le upu a le Atua i le ao ma le po. Ia, malo le tatalo. O lau tatalo lea e tou te silasila mai ai pea i aso uma, maua e maua le malosi ma te omai ai ma faaaoga lenei taimi ia ma ma auauna atu ia te outou le tino o Keriso. Malo le tatalo. Ia, ae le gata i lea, o le Ekalesia pele a Keriso Iesu. Amene. Pau lava lea o le mea lea e after i ai Satani i le taimi nei, mana'o e break up le Ekalesia a Keriso. Aisea? Ua iloa e Satani ua puupuu lona taimi. Amene. Ua iloa e Satani ua le faitotoa le toe afio mai o le ulu o le Ekalesia. Hallelujah. Lea la ua taumafai mai Satani i totonu o le Ekalesia a Keriso. Mana'o e break up le Ekalesia a Keriso. Hallelujah. Mana'o Satani e alu ma ave nisi o le Ekalesia a Keriso i le lepa afi lea na fai e le Atua ae le i faavaeina le lalolagi nei, le tautala ai le Mataio e 25, na fai faapitoa lava e le Atua le lepa afi mo agelu lea na tulia mai le lagi. E le i faia mo oe le ke maimoa mai, e le i faia mo maua, e le i faia mo tatou ia le lepa afi. Na fai mo agelu na tulia mai le lagi, Lusifelo ma le 1/3 o agelu o le Atua lea na sau mai ia. Aleluia. Ia, o le faamalosi, o le faafeiloai, o le faatalofa atu lea ia te oe le tagata o le Atua, ia te oe le kerisiano, le au paia, o le au pele a Iesu Keriso i le taeao lenei. O lea mo tatou. Faamalosi, aua e te toe tepa i tua. Na, ia faaeaea ae i le lagi o tatou ua lakalaka le faaolaina o i tatou. Ia, o le faatalofa lea, o le faafeiloai lea ia te oe le uso, le tuafafine i le Alii, ia i lenei taeao fou. Ia faamanuia atu le Atua, ia galue atu le Agaga Paia o le Atua i lou loto ma lou mafaufau, o fea e ke agai i ai. Ia agalelei atu le Agaga Paia ia te oe i fuafuaga uma, i feau ma galuega, ia o lenei aso fou. I le Suafa o Iesu. Faafetai. Hei Pastor, ia le Alii. Faafetai lau Susuga i le Toeaina mo le faalautelega o le ta faafeiloaiga i lenei foi taeao. Faatalofa atu foi i le la ituvai o lo o i ai latou i sauniga paia o lenei aso. Amen. I Amerika, ia ona i Samoa, Hawaii. Ia, ma nisi itu o lenei lalolagi o lo o feagai latou ma sauniga o lenei aso. Faatalofa atu Upolu ma Savaii, Manono ma Apolima, aemaise foi Tutuila, ia, i le Suafa o Iesu i lenei taeao, i so o se Kerisiano, ia, ma so o se tagata talitonu i le Atua, ia, faatalofa atu foi ia te oe i lenei taeao. E lava se mea o lo e maua mai ai lenei auaunaga, ia, e ofo alofa atu le Global Kingdom TV, ia, e le gata o maua nei, ia o auauna a le Atua ma o latou faletua, o le aufaigaluega, ia, o lo o autovaa mai, ia, i lea aso ma lea aso matou te logologo atu, matou te molimoli atu le finagalo o le Atua i tatou uma. Ia, malo le soifua manuia, tatou aiga i lenei taeao. Ia, lena ua e silasila mai i le tatou autu o le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, ina ia taitai ai foi le tatou folauga e le gata o lenei aso, Ia, ae te ua e le toe maua mai nisi polokalame mulimuli mai o lenei vaiaso. Ia, a lea ua i ai sina mea e faavae ai lenei vaiaso, tapasā ai lau savaliga ma lau folauga o lenei vaiaso. Fai mai, fesili i le Atua. O lona uiga o mea uma lava tatou te faia, amataga, ogatotonu, faaiuga, ia tatou fesili i le Atua i sona finagalo. Ia, ae le a tatou toe foi mai le tatou autu, a lea la a amata ona faasolosolo nai vaega taua o le tatou malu taeao faaleagaga e pei ona i ai taeao taitasi. Ia, e avatu se faamanatu o se fesoasoani Ia, i le feagai ai foi i tiute ma faiva i totonu o maota ma laoa, ia, o totonu o lau kamupani, fea lava se mea o lo o e galue ai, ia, e avatu lava le fesoasoani a le auaunaga o le malu taeao faaleagaga. Ia, i nai mea laiti e toe faamanatu, ia, ma toe tuutuu atu i ou tafa, ina ia tautuana le saogalemu o i tatou, ia, ma le tatou soifua maloloina lelei. Ae a Leatinuu? Ia, viia le Ia, Atua. ae Moni faamaoni le amata ia mai ia e lau susuga po o e a se tala mai i lou agai mai foi i lenei taeao. Ia, aemaise foi o le la foi weekend ua mavae atu. Ia, pe i ai nisi vaega taua e ao ona toe tuutuu atu i le tatou aiga. Ia, aemaise o le tino o Keriso i atunuu e mamao. Ia, mo le saogalemu lava, aemaise o le ola soifua maloloina o tatou tagata. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai mo le fesili. Ia, pei o le vaega muamua lava lea foi lea o le, o le malu taeao faaleagaga i lea aso ma lea aso. O le soifuaga lenei o lo o outou soifua ma tatou ola ai. Ia, e muamua lava le itu i le tino. A. Ia, ae mulimuli le faaleagaga pei ona aoao mai le Afioga Paia a le Atua. O lona uiga, e tatau ona vaai foi lea i le saogalemu ia o lou tagata ia ma tatou uma. A, foi lea e amata mai i totonu o le aiga. A, a lelei lava ona e E vaaia le saogalemu o oe lava ia ia ma le aiga i ou alo ma fanau, a, ta te o ulu fa, ta te omai foi la i fafo, a, ma tatou o i nisi nofoaga, tai pei o, o, o galuega, a, ia o fanau i aoaoga ma tulaga faapena. A la e te sau ma le, ma le mindset lea. Ia. A, e le faapea e, Aua ona e i ai taimi foi e, a, foi lele e te ala loa, a, ia, e, e, foi lele e rush au mea e fai, a, e kopekope foi lele mea e te faia, a, o lona uiga, e, e ta'u mai ai foi lele i ina, foi lele, e le o i ai le mea e ta'u o le filemu o le Atua i lou loto, a, e le o i ai le filemu o le Atua, a. Ia, ma le isi vaega foi lele e atagia mai ai, e, e, o, o tatou, e le o, e le o tatou ni tagata lea tatou te mafuta i le tatou Atua. E le, e mafua ai ona tutupu mea faapena. A, ke ala ea i luga e pei e keke'i foi lea. A, ua kope lea mea, fai lea mea. A, ia e tu i luga e, e sau, ke sau foi la i luga o le auala e, E te sau le ako i luga o le auala. A, foi lele la ua pei ua faakopekope mai. E oi la, e, e atagia mai ai, e le o i ai le filemu o le Atua i lou, i lou tagata. Amen. A, o le uiga la o, o lau au fautuaga foi lea, tau ina faataatia atu i ou autafa, a, foi lea, E tatau ona tatou malamalama lelei i lo tatou Atua, a, tatou kerisiano ma le au faatuatua, a, tatau ona tatou malamalama lelei i lo tatou Atua, a, mo tatou iloa ia le mea o lea e finagalo i le Atua. E musumusu mai la le Agaga Paia ia te oe, leaga o tatou, o tatou o le ato laau a le Atua. Lea tatou te feaveaia le Agaga Paia, o tatou o le malumalu o le Agaga Paia. A, wherever you go, o na i ai le Agaga Paia i totonu o oe. Faafefea ona e faamaonia? A, e, ke alu le atoa lau taavale, a, e tilotilo atu i luma la mumu mai moli o le sta, a, fai mai le Agaga Paia ia oe, slow down. A, slow down. O i ina e faamaonia ai. O le Agaga Paia o le Atua, o lona, o lona nofoaga lea. O oe le ke mai mo mai maua. A le ua tonu o tatou. Fea la mea kau ke o i ai. Kau ke o a ma ave le Agaga Paia. O ia na e musumusu mai a oe ma a'u a e fai au faaiuga tatau i luga o le auala. A vaai e ku moli, sauni e ku, pa ua samasama mai. Ae le faapea ua samasama mai ia a la e te alu a. A o lona uiga ua e le ua le usitai mai le faalogo i le Agaga Paia. A o lona uiga e ta'u mai e iga e te le o su'ea ia le saogalemu, o na e te su'ea faalavelave ma mea e tutupu mai. A o le uiga o lau tala ma lau faamalosi, le amata atu ai i totonu o lou maota ma lou laoa, a lou saogalemu, e te alu ese ma lou fale, o la e i ai lava le mea lea ia te oe, e te alu po o luga o auala, totonu o fale faigaluega. A, leaga leaga e latou mamao i i, o le isi mea e ta'u mai ai ma ta'u atu ai i tagata, tilotilo, a tilotilo tagata ia oe, o oe o se tagata le gaoia, o oe o se tagata, a, e iloa ia uiga, e ta'u atu i ia uiga. A, lea, le filemu, lea, Iesu ma le Atua lea ia oe, e ta'u atu i ia uiga ma auaga. A, e ta'u atu i lau tautala. A, e ta'u atu i lau savali. A, e ta'u atu i lau amio, lau faaaloalo. A, o i ina, e te iloa ai, o oe o le tagata, e le te iloa le mea lea, ta'u o le saogalemu. A, leaga o le saogalemu le faa-Samoa. A, ia e pei o le upu lea ua ou toe avatua i i, o le filemu. A, o fea mea e maua ai e tatou le filemu? Tatou te maua mai lo tatou Atua lea tatou te auauna ai. E amata atu la i totonu o maota ma laoa, luga o le auala, totonu o falefaigaluega, totonu o faleaoga, e toe foi mai ma oe, e te fealuai ma oe. A, lou saogalemu. A, nei faapea e te alu ae te saogalemu, ma e le mafaufau i ai. O lona uiga, e te le o mafaufau i le Atua. A, e le o ia te oe le Atua, e le o ia te oe le filemu lea e te maua ai lou saogalemu. Ia, pei o se au la lea toe faaopoopo atu foi lea i le taua tele o le mea lea tau o le saogalemu, kau ke feoai ma tatou. E le faapea e tuu i o i le fale ae sauga oe. A, po o le mea e ke sau faatoa e saogale, vaavaai i le saogalemu i o i le fale faigaluega, leai, wherever you go. A, tatau ona tatou avea le upu lea mo tatou. O le taga, o le kerisiano, na te avea le upu lea. A, o le tagata faatuatua, o le auauna a le Atua, o le atalii ma le afafine o le Atua, e feoai ma le mea lea. A, o le agamalu ma le loto maulalo pei fai mai Iesu. A, o mai ave e faaoao. A, faaoao ia Iesu, agamalu ma le loto maualalo. Ia ma le saogalemu. Ia, pei o si au lea toe faaopoopo atu Pastor i lenei taeao. A, manaia tele upu lea. Mo tatou uma, ma le tino o Keriso, lea e mafua ai ona fiafia pea e tufatufa atu ia nai faasoa ia mo oe ma au ma i tatou uma, ia aua foi nei aso i feau ma galuega, ia o feagai ai ma le agaga faaaloalo. Pastor. Amen. Ia, o le manaia tele le vaega lea ua e saunoa ai le atunuu a faafogafoga mai foi le tatou aiga i lenei taeao. O le tulaga foi lea o fea e amata mai ai lou saogalemu. Lea la e pei ona e taua, e amata mai ai i totonu o lou fale, tulou, e amata mai i totonu o lou maota ma lou laoa. Pei e, e fia nofonofo laitiiti ai i i, ina ia mafai ona gotouga i loto ma aai o finagalo o le tatou aiga i lenei taeao. Le, le faasoa, e le gata o lea e molimoli mai e le upu a le Atua i lea taeao ma lea taeao, i lea taimi ma lea taimi. A o i, o le fesili, o i lea e amata mai ai le saogalemu o le, o le kerisiano ma le tagata auauna i le Alii. Ae te le i tuua la lou fale, lou maota ma lou lao. Ia, e muamua, ia, ou te iloa masalo e tou te le i oo i le tatou autu i lenei taeao. Ia, a o le auga lava lea o so o se saogalemu o tatou uma lava. O lea tatou te agai e eseese uma lava ia ia mea o lo o taape ai le fanau a le Atua i lea aso ma lea aso. E le, e le faapea foi lele e o, e leai ni mea e ono tutupu ai i i. o lo o i ai, o lo o lama pea le fili. Amen. O lo o kami solo mai ia le fili e faaleaga le fanau a le Atua, ina ia matuaʻi aua ne i oo i le, aua ne i e kini i lou faamoemoe, aua ne i e taunuu i le mea ua uma ona tamau i lou mafaufau, o le ola e faavavau le tatou faamoemoe. A. Amen. Pei la ona e faasoa foi i lenei taeao i le i le i ai o le Agaga Paia i le tagata. O le uiga o le tala foi lea, a faapea nei o au o se tagata ou te masani i le mamalu o le Atua, ou te masani i le Agaga Paia o le Atua, e so o se mea lava la ou te alu ai, o le faataitaiga, a, so o se mea lava la ou te alu ai, po o totonu o lou falefaigaluega, po o totonu o se fonotaga, po o totonu o ni mea fai a le nuu, e atagia ai i i le mamalu o le Atua i luga ia te oe. E tasi lava le vaai a le, a le lalolagi i le tagata la e alu ma le mamalu o le Atua, Praise the Lord. Le tagata la e faatumuina i le mana o le Agaga Paia. E iloa lelei lava. Amen. A oo foi la i le taimi e tautala ai le tagata o lo o faatumuina i le Agaga Paia o le Atua, e aafia loto o tagata. Aleluia. E talitonu le tagata le talitonu. E malolo le maʻi. Amen. E faapena ona toe faamalosia isi tagata na ua amata ona tau mou atu lo latou faatuatua. Pei ua ou manao foi lele taga fofoga laitiiti ai i le vaega lea. O fea le mea e amata mai ai? E amata mai totonu o lou maota ma lou laoa. E amata mai totonu o lou afeafe. Aleluia. Se i tulou a. O le saogalemu sili lava lea o tatou. O fea la tatou te agai ai? O le a le vevesi mai o faigata ma puapuaga, o faalave ogaoga, o mala faalenatura e tele aafia. Aisea? Leaga lea i lalo oe i le saogalemu ma le paolo aao o le Atua. E pei o le vaega lena lea ua ou toe fia faalautele i lenei taeao le tino, pei ona e saunoa, o i lea e mafua ai ona sao a tatou faaiuga fai. Aisea? Leaga lea e taitaiina i tatou le mana o le Agaga Paia. O i e mafua mai ai ona maua e tatou le agaga o le usitai. Aisea? Ona o lea e faatumuina i tatou e le mana o le Agaga Paia. Aleluia. O i e mafua mai ai ona tatou maua pea le agamalu, o le loto maualalo, o le loto faamagalo, a, o le, o lou ava, a. A e ava i le Atua, ae e te le ava i le tagata matua, ia o le pepelo lena mea. A. Ia le alii. E le faapea na o totonu o le aiga po o totonu o lau ekalesia po o le nuu, ae alu atu i lau falefaigaluega e te le iloa ava i lou taitai. Amen. E te le iloa ava i le isi tagata matua. A. Amen. Pei ua ou manao e faalautele tele le vaega lea le tino, le taua o le iai o le Agaga Paia i le tagata. Amen. A, le taua o le, o le, o le, o le faatumuina o tatou e le mana o le Agaga Paia. A o le fesili e, o fea e amata mai ai? E amata mai totonu o tatou fale. E amata mai totonu o tatou aiga. Ia ma le agaga faaaloalo. Tai Pastor, manaia tele le tulaga lea ua oo i ai ta faasoa i lenei taeao, a, ona o le upu lava lea o le saogalemu, a, e o tele ia o fesili, a, o fea tatou te maua mai ai lea mea, a, o le a foi se auala tatou te faia tatou te maua ai le mea lea o le saogalemu. A manatua le upu la e faa-Samoa, saogalemu, a. Ia, lea la pei ua ma avatua le upu lea o le filemu, pei o la e i ai le part o le upu lea i totonu o le upu lea o le saogalemu. A, o le filemu. A, ia, a o le filemu, o le fua o le Agaga Paia. A, tasi lea fua o le Agaga Paia. A, e le mafai la ona tatou saogalemu pe afai e le o i ai le mea taua o le filemu o le Atua i o tatou loto. A, a faapea la o le i ai le filemu lea o le Atua i totonu, po o le fua lea o le Agaga Paia i totonu o tatou tagata, a, ona tatou maua lea o le mea lea, a, saogalemu. Ua ala ona tatou saogalemu, ona o le filemu o le Atua, po o le Agaga Paia, po o le fua o le Agaga lea i totonu o tatou. Amen. E te loga, a, e te le, e te lagonaina le filemu lea, pe a faapea e te, e te drive, a, o, e, e te logofia ala i confidence ia oe. Ona e iloa lea, o la e musumusu atu le Agaga Paia ia oe. Drive safely. A, aua e te taumafai e tipi i le isi taavale pe ke move i le isi lane ma le isi lane. E tau mai ai, e le o ia te oe le filemu. A, ae manatua pei ona mafai atu, o fua o le Agaga Paia ma mea ia, o lea ua i totonu o tatou. A, o fea la tau te o i ai? Tau te o lava ma ave uma mea ia. Leaga o fua o le Agaga Paia. O tatou tino, lea e matuai malamalama lelei ona aoao mai ia e le Aposetolo Paulo. Te maua le muamua Korinito mataupu e 3 ma le muamua Korinito mataupu e 6. A, la e fai mai, tou te le iloa ea, o outou tino o le malumalu lea o le Agaga Paia. O lona uiga, o lou tino se i tulou le taeao lenei, ma o ma tino, o le malumalu lea o le Agaga Paia. Afai la e le, e le o i ai le Agaga Paia ma fua o le Agaga Paia i totonu o tatou, o le fesili la i le taeao lenei, o fea le mea na e te tuua ai le Agaga o le Atua? O fea mea na e te tuua ai fua o le Agaga Paia pe afai e le o i totonu o i tatou? E o totonu o tatou, kerisiano, le au faatuatua i le taeao lenei. Afai o e maimoa mai ma e faalogologo mai, toe faamanatu atu mo oe i le taeao lenei kerisiano. O ngā i totonu o oe, o le i totonu o maua, le Agaga Paia o le Atua. O fea la e te malaga i ai i nei aso i luga o le auala, o totonu o fale faigaluega, o le shopping centre, o fea e te alu i ai? O ngā e te alu ma ave le Agaga Paia. Afai la o le i totonu o tatou le Agaga Paia, lea ua tatou faaulufale le Agaga Paia lea mai le aso na tatou talia ai Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua ma o maua foi ola. O le ala i totonu o taua fua ia o le Agaga Paia, o le alofa, o le onosai, o le olioli, o le filemu, a, o le mataalofa, o le agalelei. Aleluia. O le agamalu ma le agaalofa. O fea ʻoe i ai? Lea tatou te feoai ma tatou. A, lea tatou te feoai ma tatou. A, ae o le fesili lena e pei ona toe faamanatu atu i le taeao lenei. Afai la e le o i totonu o oe, e le o i totonu o au, o le fesili, o fea la le mea lea ua tatou tuua ai? O lona uiga, tatou te feoai fua lava la. E le o i ai la se mea lea e tau o le saogalemu i totonu o oe. E le o i ai se filemu, e le o i ai se alofa olioli. A, o le agamalu, o le agalelei, o le mataalofa ma le le gaoiai. A, ia, pei ua fai atu Pastor, e ilogofie lava le tagata la e i ai le Agaga Paia. E ilogofie lava le tagata o la e faatumuina e le Agaga Paia. E iloa i lana savali. E iloa i lana tautala. A, e tumu i le faaaloalo, e tumu i le alofa. A, o le olioli. A, o le filemu, o le agalelei, o le agamalu ma le le gaoiai. A, o mea ia, o mea a tatou. O mea a le tino o Keriso, o mea a le fanau a le Atua, le au faatuatua, le au paia ma le au pele i le taeao lenei. Le upu lea mo oe, faamalosi lea mo oe. Toe vaavaai lelei, po i totonu o oe, po i totonu o maua, po i se isi mea. Afai e le o i totonu o tatou, o le mea la lena e le mafai, le mafai, le mafai ona tatou maua le mea lea e tau o le saogalemu ma le filemu, leaga e le o i totonu o tatou. Ae afai o lea i totonu o tatou, lea tatou te feoai ma tatou i le ao ma le po, Praise the Lord, viia le Atua. O lona uiga, o lea e te malamalama i le mea lea ma te taumafai atu ai i le taeao. Ah. Ia, viia le Atua. I lenei taeao fou, o se toe faaopoopo atu lea, Pastor. Viia le Alii. Amen. Ia, malo, faasoa. Viia le Atua i lenei taeao, ou te iloa lea ua tatou faasoa faatasi i lenei taeao i le tulaga lava lea i le saogalemu, ia aemaise foi o le tatou aiga ina ia Aleluia. Tautuana ma i tatou, ia lo tatou saogalemu, ia ae amata mai lava i totonu o tatou aiga, amata mai totonu o lou maota ma lou laoa, ia lo tatou saogalemu. Nei taeao, ia lea ua tatou i ai i le, lea la tatou see loa i le tatou faasoa i lenei taeao po o le tatou malu taeao faaleagaga. Ia ina ia mafai ona tatou faaauau pea, o lea lava ua, ua, ua tatou alu atu ai lava, ua ese foi le gaioi mai o le Atua i lenei taeao. Amen. Se o tatou tulituli pea le tulaga o lo o i ai le tatou malu taeao faaleagaga, ina ia tatala o tatou loto, tatala o tatou agaga, ia ae se i faaulufale le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Ia na ua e silasila mai luga o le tatou screen, o le tatou autu lena i ai o le sili i le Atua. Te maua i le tusi lena a Tanielu mataupu e 6 lona fuaiupu e 9 ma le 10. Ia o i o lo o faapena ona molimoli atu ai se savali mo i tatou, ia aua le amatalia foi o galuega fai o lenei vaiaso. Ae pei o le vaega lena ua ma amata atu ai, ia ona o le faamanatu masani lava lea aemaise o le tuutuulaau atu o le tatou auaunaga, ia tautuana lo tatou saogalemu. E ese la le taua o le vaega lea. Ia, e pei ona i ai le upu lea na aumai e le tamai a le Atinuku, ia o lea e i ai totonu i i le upu saogalemu, le upu lea o le filemu, a o fea tatou te maua mai ai? Tatou te maua mai i le Atua. So, o lo tatou saogalemu, o lo o i aao o le Atua. Hallelujah. E le o, Glory, hallelujah. e le o ni Praise the mea e Lord. faia e lima o tagata, e le o ni mea e faia e tagata, ia o lo o aao o le Atua. A, ia lea ua tatou vaavaai ai lava i lenei vaitaimi, o le a le tetele o mea e fai e tagata ma mea e fai e le aupopoto, a oo lava ina gaioi mai le Atua ma gaioi mai ia mo mala faalenatura, ia e leai se mea e mafai ona vaoia. A, ia a o le tatou i ai i lalo o le aao o le Atua, ia e tatou te saogalemu ai. Ia, a o le a tatou see le tatou malu taeao faaleagaga, pei ona i ai le tatou tusi lena ua i ai, ia, ma le tatou autu sili i le Atua. Ia, lau susuga le Atinuku. Ia, faafetai Pastor. Viia le Atua i lenei itula o le aso. I Samoa, e i ai le manatu ma le talitonuga i lenei taeao, o le a tatou o sao loa i le upu a le Atua. Amen. Ia, o lena ua e silasila ane ai i luga o le screen, o lena ua, ua, ua tuu atu ai le tamai ulutala lea ua ma saunia, a, e faatatau i le tusi lea, lea faapea, Fesili i le Atua. A, tusi lea o Tanielu o le mataupu e 6, o le fuaiupu la e 9 ma le fuaiupu e 10, pau ia o ni fuaiupu foi lea na ma fia aumaia i luga. A, ia a o le tala ia o le tala atoa, a, ina ua fesili Tanielu i le Atua. Samoa ma le au kerisiano i le taeao lenei. A, o le fesili lea, e ao i le kerisiano, po o le atalii ma le afafine o le Atua, po o le tagata faatuatua, e ao ona tatou fesili i le Atua. E ao lava ona tatou fesili muamua i le Atua pe afai e oo mai faafitauli i lou soifuaga ma lou foi ola. A, o ai a tatou fesili i ai? Tatou fesili muamua i le Atua. Le Atua lea e te auauna i ai, le Atua lea e te talitonu i ai, le Atua lea e te sau e te vivii i ai i aso uma. O le taimi nei ma le soifuaga nei ua tatou i ai Samoa ma le au kerisiano, e tasi lava le ituaiga tagata o lea e osofai mai e le fili, po o Satani, po o Tiapolo ma Kemoni, a, o ai, na o oe lea e te maimoa mai ma au lea e tautala atu. Pau lava lea o le nofoaga lea e target e Satani, o le a? O le fanau a le Atua, o le Ekalesia a Keriso. Ae o le aoga o le ulutala lea ua ma talanoa atu ai le tala lea ia Tanielu, leaga na oo ia Tanielu mea faapea. Ae e faitau i le Afioga Paia a le Atua, e le na o Tanielu na oo i ai mea faapea. Toeitiiti lava perofeta uma lea tautala i totonu o le Afioga Paia a le Atua na osofai e Satani. Even lava foi i le au aposetolo ma le tino o Keriso i le taimi na tulai mai ai le uluai Ekalesia, o i ia na target e Satani. A, o le a? O le au kerisiano, o le au faatuatua, o e ua talitonu ia Iesu Keriso. A o lea ua e faalogo i le taeao nei Samoa, a, fai mai, fesili i le Atua. O le a le taimi e te fesili ai i le Atua? O le taimi e oo mai ai puapuaga ma faigata i lou soifua. A, ona e fesili loa lea i lou Atua, ina ia, ina ia fesoasoani mai le Atua ia oe. O le tali, o la i lou Atua le tali. Ae a faapea e osofai mai oe e Satani, a, e te le iloa le mea e te alu i ai, ma le e te fesili i ai i faafitauli ia ua oo mai. E manumalo Satani iā oe. E iu lava na e paʻū, e iu lava na e toʻilalo, e iu lava ina e faiaina ma manumalo Satani ia te oe. A, o le uiga o lau faamatalaga i le taeao lenei, e tupu iā tatou uma. E tupu iā oe lea e te maimoa mai, e tupu foi iā au lea e tautala atu. A, na matuai osofaia lou mafaufau ma lou tagata i lenei foi uike. A, ae faamanatu mai lava la ia te au lou Atua lea. Amene. Amene. Ioe le Alii. Faamanatu mai e le Agaga Paia ia te au lou Atua, ia ou fesili i lou Atua. Aua ne i ou faavaivai, aua ne i galo ia te au lou Atua lea, ia ou fesili la i lou Atua. O ia na te aumaia le tali sao lava mo au. A o matuai attack lava au e Satani. Ua matuai sau lava Satani e faavaivai au. Amene. Le oo foi lou sau i i totonu o le screen, ua matuai aafia lava lou mafaufau ma lou tagata. Ua oo mai lagona o le faavaivai ma le musuā, ae faafetai i Agaga Paia. Na matuai afaina au i lenei weekend. Faapena foi ananafi. Fai mai le agaga lea, aua te alu lotu. Aua te alu lotu. Ae faafetai i Agaga Paia. Fai mai tu i luga. Tu i luga. Tu i luga e alu i le fale o le Atua. Fesili i lou Atua i le mea lea. Po o le a le tali a le Atua e aumai. Lea foi la lou sau taeao lea. O le uiga o lau tala i le, i le fasi ulutala lea ua avatua i le taeao lenei. Afai e oo ia au le tautala atu, Kerisiano, ma le tino Keriso o le taeao lenei, e oo ia oe. E oo foi ia te oe. A o lea ua faamalosi mai le tamai ulutala lenei, o le a le tatou mea e fai? O le a le tatou mea e fai? Tatou nofonofo seia pule le agaga leaga lea ia tatou. O le tali, leai. Tu i luga. Tu i luga e fesili i le Atua. O le a le fesili e te fesili ai i le Atua? Le fesili lena, lea na fesili ai Tanielu i. O le mea na a Tanielu na fai i, ina ua oo mai faigata ma puapuaga i le olaga o Tanielu. Tasi lava le mea lea ua, ua tu mai i luga o le mafaufau o Tanielu, o le oti i le mea lea i le aso. O le oti, pe afai e a, pe afai e le ifo i le tupua lea, pe afai e le ifo i le Atua lea. A o Tanielu, e ese lona Atua. O le Atua lea e Atua ai Tanielu, e Atua ai oe lea e te maimoa mai i le taeao lenei, ma maua lea ma te faasoa atu. E tutusa lelei o tatou Atua. Afai la o lea na fesili Tanielu i le Atua, what about us? O ai tatou te fesili i ai? Ma te le o iloa atua ni puapuaga ma ni faigata o lea o ia oe i le taimi nei. Afai o lea e te maimoa mai, o lea e i ai ni faigata ma ni puapuaga lea e te savali ai i le taimi nei, lea ua faamanatu atu le faasiulutala lea. Fesili i le Atua. Aua e te fesili i se tagata i le mea lea. Leaga e fesili le tagata, na o le tali e tuu ai oe i lalo, na o le tali e faavaivaia ai oe. A o lea ua e silasila mai i le taeao nei, afai o e maimoa mai, o e ui i ni mea faapea, fesili la i le Atua. Pei foi o au, toeitiiti au lea e sau nei i taeao. Aisea? Ua matuai oomi lava au i lalo e Satani. Ua oomi lava au i lalo e Satani. Ae faafetai i le Agaga Paia, pei ona ma fai atu o tatou tino o le malumalu o le Agaga Paia. Ne afio ai le Agaga Paia i aso uma, lea faamalosi mai ia te au. Vaai, aua le weekend. Ah, fai mai, aua ke alu le lotu. Aua koe alu lotu. Ua e vaai mafaufauga ua oo mai, ua matuai attack lava au e Satani. Ah, ua i osofai lava au e Satani. A se tamai iuleo a le Agaga Paia fai mai ia te au, tu i luga. Tu i luga. Tu i luga. E te alu i le fale o le Atua, fesili i lou Atua, o Ia na te aumaia le tali iā oe. Faapena taeao nei Kerishon. Afai o e ui i se mea faapea, lea la ua ma faamanatu atu ia te oe. Fesili i le Atua. O le a ma faitau atu fuaiupu ia e tolu, ona faasoasoa atu ai lea o le ma faasoa i le taeao lenei. Ia ma le agaga faaaloalo Pastor. Pastor, ua e maua atu ni lu le Fuaiupu e 90, 11. O le mea lea na tusi ai e le tupu o Tariu le tusi ma le vavao. Ua iloa e Tanielu tusia le tusi, ona alu ai lea o ia i lona fale. Ua avanoa faamalama o lona potu e faasaga i Yerusalema. Ua tai foi faatolu i aso ona tootuli o ia i ona tulivae, ma tatalo, ma faafetai i luma o lona Atua, faapei ona masani ai o ia. Praise the Lord. Samoa ma le au kerisiano i le taeao lenei, o le tala ua e faalogo soo i ai, a o lo o momoli mai le tala lea i le taeao lenei, se feau mo oe kerisiano ma maua. Lea ua iloa e Tanielu, ua uma ona tusi le tusi a le tupu, ua matuai faasa lava ona toe ifo ia tagata o le nuu i se isi atua. Aleluia. Tau lava o le faatagata lea ua uma ona fai, e ifo uma i ai tagata. Samoa ma le au kerisiano ma le au faatuatua i le taeao lenei, e i ai le taimi lea ua tatou latalata i ai. Ua tatou latalata atu lava i le taimi e tasi ai le mea tau o le Ekalesia i le lalolagi nei. Tuufaatasia uma ai talitonuga. Ona tatou ifo lea i ai i le mea na e tasi, ae tuu Ieova le Atua o Isaraelu, ma Iesu Keriso le Faaola o le lalolagi uma, lea ua e talia ma ou talia ma tatou talia, lea ua tatou faatuatua i ai. A o lea ua fai mai, ua iloa e Tanielu, ua uma ona tusi o le tusi. Aleluia. O le tagata e ifo i se isi Atua, o lona iuga o le oti. O fea lea na fesili i ai ia Tanielu? A, lea matuai manino lelei fuaiupu ia. A, ua faalogo Tanielu ua tusia ia tusi. Ua iloa foi la e Tanielu le iuga o le tagata e ifo i se isi Atua e ese atu i le Atua lea ua uma ona faatu e tagata, e le tupu ma le nuu, e ifo uma i ai tagata. A, a o Tanielu, e ese lona Atua. E ese le Atua lea e talitonu i ai ia Tanielu, e talitonu i ai Ieova le Atua o Isaraelu. Le Atua lea e le vaai i ai mata o tagata. O, o le Atua e afio i le mea lilo. A o lea fai mai, ona alu ai lea o ia i lona fale. Amene. Ua alu atu ua susue le faamalama o lona potu ma vaavaai atu i Ierusalema. O le a le mea a Tanielu lea na fai i i? Fai mai, ua tatalo, ua faafetai i le Atua. Tuu atu lona manaoga lea i le Atua ona o le mea lea. Faafefea oe lea e te maimoa mai? Faafefea au lea e tautala atu? Faafefea tatou tino o Keriso? O fea kau ke oo i ai pe a oo mai puapuaga ma faigata ma osofaiga a le alii o le lalolagi lea ia te oe ma a'u ma i tatou uma? O ai kau ke oo i ai? Amene. O ai kau ke oo i ai e maua mai ai se kali o le mea lea ua tulai mai? Tatou te o i tagata, o le kali, leai. E le i alu Tanielu i se tagata. E le i alu Tanielu e complain le kupu ona o kusi ia. E le i alu Tanielu i se tagata lava e toatasi. Leaga o le mea lea ua fai, o le Atua. Ae ese le Atua o Tanielu. E ese le Atua lea e auauna i ai Tanielu. Fai mai e a ia fasi faitau lea fai mai i, fai mai ua foi faatolu i le aso, taeao, aoauli, afiafi, ua alu ai Tanielu i lona Atua, faasaga atu ona mata i Ierusalema ma valaau atu i le Atua i se fesoasoani. A lea fai mai le tala, fai mai o laga masani. O le masani lea a Tanielu. Faafefea oe lea e te maimoa mai, pe afai lea ua afe atu ni puapuaga ma ni faigata e osofai ai oe? O e masani na e alu i le Atua. Faafefea ona tatou masani i le Atua pe afai e tatou tasi ona tatou o i le Atua? Amen. A o lea e fai mai le tusi, e faatolu o le taeao, o le aoauli, o le afiafi, e alu ai Tanielu e fesili i lona Atua ona o le faalavelave lea ua tulai mai. Fai mai o lana masani lea, manaia mo le tagata e faamasani i le Atua. Taeao, aoauli, afiafi. E alu atu, e tagi atu ma fesili atu i le Atua, ae tali mai le Atua. Tali le Atua ia te oe pe a e fesili i le Atua, pe a e fesili i lou Atua ma lo tatou Atua lea tatou te auauna i ai. Amen. E le na o le Aso Sa tatou te auauna ai i le Atua. E le na o le Aso Sa tatou te oo ai e fesili i le Atua. Faapena foi le Aso Gafua. Le taeao lenei, lea ua uma le taimi tatou te fesili atu ai i le Atua i le taeao. Hallelujah. Lea la oo mai le aoauli, tatou toe fesili foi i le Atua. Oo mai le afiafi, tatou toe fesili foi i le Atua. Ae se i tali mai le Atua. Ke iloa oe a tali le Atua, e tali faaaliali. E tali faaaliali le Atua iā oe, e tali faaaliali le Atua iā māua, pe afai tatou te masani i lo tatou Atua, taeao, aoauli, afiafi. Amene. A afai tatou te le masani i lo tatou Atua, na o le faatasi na o tatou o i le Atua, e le tali le Atua. E le tali le Atua, o le mea foi lena e tuai ai ona tali mai le Atua. O le Atua e tolu lava ana tali. O le i ma le leai ma le faatali. E ala ona faatali le Atua ona na o le tasi na e fesili i le Atua. Ae a e toaga e fesili i le taeao, fesili i le aoauli, fesili i le afiafi, Amene. tali mai loa le Atua. Ioe, ua lelei, o le taimi lava lenei e ke vaai ou te tali atu ai ia te oe. Kerisiano ma le tino o Keriso i le taeao lenei. E le kasi se tagata le i totonu o le Afioga Paia a le Atua na fesili i le Atua. E oo foi ia Tavita na fesili foi Tavita i le Atua, Ou te alu e toe kulikuli lou aiga ma au ava ma lau fanau e omai. Tagata uma ma pelofeta uma le i na fesili i le Atua. ona kali mai lea o le Atua ia te oe ma tatou pe afai tatou te masani i le Atua. Ae afai na o le Aso Sa tatou te fesili i le Atua, e tuai na tali mai le Atua. E faatuai foi ona tali mai le Atua, fai mai le Atua, faatali. Aisea? Leaga e le o lau masani lea ua fai. A o le aoga o le mau lea, lea ua ma talanoa atu ai ia te oe ma le tino Keriso i le taeao lenei. E le o le taeao lea tatou te fai ai le mea e le o le faamasani ona fesili i le Atua mo tatou faafitauli. Vaai le tala ia Eseta. E le o le auala lea na tapena e Eseta ma lona aiga. O le a? O le anapogi. Le ai le inu tolu aso, le ao atoa ma le po. A o le mea lea na tapena e Tanielu i o le tatalo, o le faafetai, o le vivii i le Atua. Aleluia. Tele auala uma na faasino mai e le Atua ia latou. Tau ke a? Tau ke fesili atu ai i le Atua i lana fesoasoani. Faafefea le perofeta lea na saisai vai? Fai mai lava le Atua, valaau mai. Se valaau mai ona ou tali atu ai lea ia te oe. Ia la e nofonofo e na ona e nonoa au vai filifili. Valaau mai. Valaau mai ona ou tali atu ai lea ia oe. Faapena uma le taeao lenei Kerisiano. Fesili i le Atua i taimi e oo mai ai faigata ma puapuaga i lou soifua ma o maua foi. Ia tau ina ia faamanuia atu le Atua ia te. Faaatoa atu e le Agaga Paia lenei upu faamalosi mo oe ma i tatou uma ia i aso nei ua tatou i ai. Ua tatou i ai i le faatausiusiuga o aso e gata ai. Ua taumafai mai le Alii o le lalolagi lenei e tapunia o tatou gutu se i tulou, aua ne i o tatou toe fesili atu i lo tatou Atua. Ua taumafai mai le Alii o le lalolagi lenei ina ia keep quiet ourselves. A lea ua faamalosi atu i le taeao lenei, nofo i luga, tu i luga, fesili i le Atua. Pe afai ua oo atu ni osofaiga ma ni faavaivaiga a le Alii o le lalolagi nei, e faavaivai ai oe, e le gata o lenei aso, a o aso uma o lou soifua ma o maua foi oe. I le suafa o Iesu. Amene. Amene. Viia le Atua i lenei taeao. O le faasoa lena mo i tatou i lenei aso. Lea ua uma ona talatala atu, fesili i le Atua, tatou Tusi Faitau na Tanielu e 6 fuaiupu e 9 ma le 10. O le sina faaopoopo lava lea mo tatou i lenei taeao, ina ia mafai ona tatou loto tetele, e le o tatalo uma e tali ai le Atua, tulou, e le o tatalo uma e tali ai le Atua. Fai mai lava le tala a le Tusi Paia e pei ona tatou faitauina, ua iloa e Tanielu, ua iloa e Tanielu ua, ua tusia le tusi. A o le manaia ia o le fesili i lenei taeao, o le a le sosooga o le upu a le Afioga Paia lea ona alu ai lea o ia i lona fale? O fea le mea na e te faasaga i ai? O fea le mea na e te alu e sasaa i ai lou faafitauli? O fea le mea na e te alu tuu i ai lou, lou tiga? Amene. Ia le toe tau fesiligia. Tatou vaavaai i lenei taimi, ua tuu mai luga o social media, ua tuu mai luga o le TikTok, ua tuu mai luga o le Facebook, ua tuu mai luga o le TV. Amene. Ae ese le manaia o le ata ma le faamanatu lea ua toe aumai mo i tatou i lenei taeao. Ke iloga le isi mea manaia lea tino. Ke iloga le taimi e iloga ai oe i totonu o se faalapotopotoga. Pei ona tatou faasoa i lenei taeao, e taupulepule tagata e faaleaga oe. Mea lea le fili lea e taumafai mai. Aisea, leaga latou te le i maua se mea e sala ai le tagata lea. Latou te le i maua se mea sa solitulafono ai le tagata lea. O le tagata ea, o le tagata faatuatua i lona Atua. Amene. Ae matau mai e toatolu. Ae na matuai iloga lava le tagata lea o Tanielu. Na matuai ese mai lava le tagata lea o Tanielu. Aisea? Leaga o le tagata sa taofi mau i lona faatuatua. O fea lena e te, o fea le nofoaga lena e te, na e te alu e sasaa i ai lou tiga? Mai ona iloa ai lea e Tanielu ua uma ona tusia le tusi. He knows. The letter has been written. Alu loa i lona afeafe. Amen. Pei ona fai atu, e le e faamasino e oe oe, e le tali le Atua i tatalo uma. Ae na tali le Atua i le tatalo a Tanielu, foi faatolu mai le aso. Glory. Amene. Hallelujah. Praise the Lord. Ona alu atu ai lea o ia i lona fale ua avanoa faamalama o lona poto e faasaga i Ierusalema. Aleluia. O fea le mea ngai te faasaga ai? Hallelujah. O fea le mea ngai te tootuli ai? O fea le mea ngai sisii ai ou lima? Amene. O fea le mea ngai te valaau ai i lou Atua? Ia sao le nofoaga e te tootuli ai. Sao le nofoaga e sasaa i ai o tatou tiga. Ona ale, ona tali mai lea o le Atua. Ah. Ua ta'i fo'i faatolu i ona aso, ona tootuli o ia i ona tulivae. Aleluia. Aleluia. Ma tatalo, ma faafetai i luma o lona Atua faapei ona masani ai o ia. Aleluia. Ae vaai foi lea i le ata lea e aumai i le atinuu, e le na o taimi o puapuaga ma faigata. Amen. E le na o le taimi e kai ai le faafitauli ma, ma, ma le faifai mai o tagata. Ah, o le mea ua masani ai le tagata o le Atua. O le lifestyle. Amene. O le lifestyle o le kerisiano. Praise the Lord. Amene. Atonu o se toe faamanatu lea mo tatou. Sao le mea e sasaa ai o tatou faafitauli. Sao le mea e ave ai o tatou manaoga. Hallelujah. Ia aua o le mea lea ua i ai lenei vaitaimi. Ua lau solo. Ua lau i luga TikTok ma Facebook. Praise the Lord. Ia, moni ma faamaoni. Ua atili ai na, na, na tigaina le tagata e ona le manaoga. Ah. Ua atili ai na papala. Ma kiga. Atili ai na pipili. Ah. Ioe. Amen. Amene. E lako e lau ku ngā lako oki ai. Ia. Ia le Atua. Amen. Ia, atu e lau susuga pe sisi mea koe fia saunoa. Le, ua malo le faapopo i lau susuga le faifeau. Viia le Atua mo lana upu nei i taeao fou. For all of us. Ia. Aleluia. Viia le Atua. Ua iloa e Tanielu ua uma ona tusitusi. Iloa e Tanielu ua le toe i ai se isi mea i tua atu o le tusi lea. Amen. That's it. O le oti lava le mea lea o le a oo mai. Amen. O le a la le isi mea ua leai lava ma se isi mea e toe sulu i ai le tagata. Ona faasaga ai lea o ia i le faamalama o lona poto e faasaga atu i Ierusalema. Le Atua lea, lea tatou te auauna ai. Le Atua lea, lea te talitonu ma e faatuatua i ai. Le Atua o le tagata o Tanielu. Amen. Aleluia. Pei ona tatou faasoa, e le tali le Atua i tatalo. Ae tali le Atua i le tagata e a? E faafetai i taimi uma. E faatoga i taimi uma. E tatalo i taimi uma. Ia pei ona maia le, le upu lea na aumai e Elder nei, ah, o le lifestyle. Mea ua masani ai. A mai oe ma au lenei taeao. Ma fai sau faafetai i le Atua i lenei taeao. Hallelujah. Amene. Praise the Lord. Viia le Atua i lenei taeao. Glory. Taimi lava e outstanding ai tatou i luma o tagata, o le taimi lava e atagia ai le Atua i lou soifua auauna, o le taimi lava e faaaogaina ai oe e le Atua e taupulepule le fili, e taupulepule Satani ma ana au e toso oe i lalo. Amene. O le taimi lava e iloa ai e le lalolagi o oe o le atalii ma le afafine o le Atua, lea e te sau e aumai le feau, O le taimi foi lena e tusi ai le tusi. Ole, mai ia Joe lea ua. Yeah, let him die. Ia. Kill you. Faapena tatou uma lava. Amene. Matagofie, faafetai foi i le toeaina i lenei taeao, le molimau matagofie. Aleluia. Ala mai, tulai mai, tu i luga. Aisea? Leaga o le Agaga Paia lea e taitaia i tatou. Aleluia. Tatou te le mafaia i lo tatou malosi. Tatou te le mafaia i lo tatou poto ma lo tatou atamai. Mea o lo o agai mai. Amene. E fiu lava la le fili ma gaau e toso tatou i lalo, a tatou o faatolu faasefulu. Amene. Faasaga atu i le Atua, e tali le Atua i lau tagi. Aleluia. E tali le Atua i lau valaau. Glory. E tali le Atua i lau patipati i taeao uma. E tali le Atua i lou vivii atu ia te Ia i aso uma. Aleluia. Amene. Le a se finagalo, Tama, o le a sou finagalo mo au nei? Fesili i le Atua, o le tatou autu lena i lenei aso. Ae ke le i amata i tiute fai o lenei aso a faapea o lena ua fai lau break, nga la e toe alu a nga i ai se mea nga e saisaitia ai lou mafaufau po o le a le mea e faamuamua, o le a le mea e tatau ona fai. Amene. Fai foi o a fuafuaga o lenei aso ua lolofi atu le tele o au fuafuaga ua amata ona na lofia oe i au fuafuaga, fesili i le Atua. Amene. Amene. Fesili i le Atua po o le a sona finagalo mo oe. Po o le a sona finagalo mo au. Po o le a sona finagalo mo tatou aiga. Leaga e i ai le taimi e overload ai le tagata. Tele le mea e pisi ai tatou. Ah, ua faamuamua loa ma le mea e le tatau ona faamuamua. Amen. Aisea? Mafua mai ua tatou le fesili i le Atua. Ae fai mai lea upu a le Afioga Paia a le Atua mo i tatou taeao nei, ua iloa e Tanielu. He knows. Fea le mea na alu ai Tanielu? Ona alu ai lea o Tanielu i lona fale. Amene. Ua toatuli ma valaau atu i lona tama i lona faafitauli. Amene. Aleluia. E le i, e le i, e le i, ai anga i ni TikTok ngā taimi ia. Ma ua alu i luga o le Facebook. Ah, matautia. Ia, pe a tala faatusa, a, tatou fuafua i nei taimi ua tatou vaavaai atu, soli, matautia, ka vaai atu le, le, i le mafatiaga o lea, vaai atu i le mafatiaga o lea. Ia ua iloa i tagata uma. Ia, foi lea. O le aga la ua o ave tagata, pei o le taua lena o le, o le mea lea ua, si, si tamai ulukala e tolu, e tolu upu. A o le, o le, o le ogaoga ia o le, o le, o le fasi faitau lea. Amene. Ona pule oe po o le a le upu e te tuua i tua. A o lea ua ma amata atu faapea, fesili i le Atua. A. Amene. Ia pule oe po o le a le mea e te faaiu i ai. A, po o le a le mea lena e te fia fesili i le Atua. A, what's happened to you? A, ask God. Fesili i le Atua. A, i le a? In time of trouble. A, o le a le mea lea na tupu i ia Taniela ma Eseta? They are in trouble. O ai lea na fesili i ai? Na fesili i lo latou Atua lea e auauna i ai. Amene. Le, le Atua lea e latou te talitonu i ai. E le fesili i Atua o nuu ese. A, pei o le Atua lea lea ua fau mai i, e manao e ifo i Tanielu ma ana uo. Ia, ae, ae, ae le masani ai Tanielu. E le masani ai sa Iuta ma le nuu o le Atua. Amene. O le latou Atua e afio i le mea lilo, e afio i le lagi. Aleluia. Lea la na o afesili i ai, ina ua oo mai faafitauli ma faigata o le soifuaga. A o le manaia, o le fai mai o le masani. Aleluia. O lona uiga e le faapea faatoa tatalo Tanielu i le taimi lenei. A, o le tagata o lona lifestyle lea, o le tatalo i lona Atua, lea ua oo mai loa faafitauli, fesili loa i ai. Ae fesili atu, e masani ai le Atua. Amene. Ae ae fesili atu i te Lona uiga e ova i le Atua, mea o le faataliga tuli, a. Ioe. Lona uiga, mea foi lea o le le masani o le Atua i lota leo. Ia. Lea la ta te tagi atu, a la e nofonofo lelei lava le Atua e le tali. E pau la le tali, ia, faatali, onosai, a. Onosai, a. A o le tagata la foi lea e masani i le Atua, o lona lifestyle lea everyday. A e te fesili atu, Ae fai mai le tali a le Atua, Oi talofa e se ua tali o mai. Ia, o lea o le a tali atu. A, o le tali lea. Oi se ua tali o Malo. Ia, o lea o le a tali atu. Aua e faapena ona fesili i le weekend lenei. A, o fesili i lou Atua. A, ia ae tali mai le Atua mai, tu i luga. Tu i luga. Move on. A, a o le mea lea ua fai mai ai tama ia, a, aua ne i toe alu i le lotu. A, aua ne i toe alu i le salvation life. Ia. A, but matuai ou malamalama lelei i le mea lea e taumafai mai Satani ia. Ma Satani o oomi i lalo au. A, a, ua uma fai lau tala i le Atua. I want to serve you. A, a maua lou ola ma lou malosi. A, fia auauna ia oe. A o maua le ola ma le malosi. Na o lau afioga e te silafia aso o lou olaga. But I want to serve you. Amene. A o le mea lea o sau ai le tama. Oomi mai iaʻu i lalo. A, sili i le Atua. Tali i le Atua. Ua ai ou fiafia. Amene. Ua matuai ova atu ma le masina o lou fiafia ina ua tali mai lou Atua ia te au. Amene. Ia, lea ua tou vaai mai foi, ia, ua sau foi taeao. Fiafia. Praise the Aisea? Lord. Oi loa, lea ua tali mai lou Atua ia te au. E pei foi la le tali a le Atua ia Tanielu ma Eseka ma tagata uma. Na tali i ai le Atua. O le aka o ia mea uma mo tatou kerisiano, aua e afe mai lava mea faapea ia oe ma tatou i taimi uma, taimi uma, taimi uma. A, a afe atu loa, e, e tatalo lava i le Atua, a, fesoasoani mai, a, mai le alii la le leai sau mea o fai, e te au pala ua le mai fua ia, a, ai. Ia, o le faamalosi lea mo tatou uma i le taeao lenei. A. Tu i luga. Amene. Aua e te nofo ai pea i ina. Tu i luga, savali i luma. Ia pei o se au lea toe faaopoopo atu. Tu i luga e faamasani i le Atua. Aua a oo mai puapuaga ma faigata ia te oe, e te fesili atu i lou Atua, ae tali mai le Atua ia oe. Amene. Ae a e le masani i lou Atua, e le o lou lifestyle lea, e te fesili atu i le Atua, e aumai e le Atua taliga. Faatali, e leai. A. Faamasani muamua mai. Ia. A. O le taimi muamua lea tou faalogo ai loa. Oka, oka se ngā manga o ngā lea faatoa ou faalogo atu lea i lou siufofoga. A. Ae tagi mai la e te fia alu i Amerika. Ou te iloa e i nisi o le tatou aiga aemaise foi o, o le tino Keriso ua latou faalogo muamua i lau molimau. A leaga e link i le tatou mataupu lenei taeao. Fesili i le Atua. Lea e tago e faitau tusi Kerisiano. Tago e faitau tusi ona reveal atu foi lea e le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Se isi mea e ese atu foi i le mea lea ma te faasoa atu ai. A o le uiga o le tala, o, o, o le taimi lava e tamau ai Tulafono a Metai ma Peresia i i, e le toe i ai se isi power e mafai ona toe, ona toe tala Tulafono. A, lea e fai mai le fuaiupu e 8, O lenei le tupu e ia e faamauina le vavao, ma tusi le tusi ina ia lē talaina, faapei o Tulafono a Metai ma Peresia ua lē talaina lava. O lau molimau, lea e faafofoga le le aiga o le Atua ma nisi o i latou latou faafofoga muamua i ai, i le galuega lea sa ou i ai, lea sa ou faamavae mai ai, ina ua faaofi mai e le e le e nisi o le au uso sa matou galulue le le gagana Samoa i totonu o le kamupani. E le i faigofie. A o le kamupani, e matuai sa tapu lava ona fai ni mea faapea i totonu o le kamupani. Ia, ua o foi la le au uso, ua talatalanoa i, i, i le vaega lea i luga atu. Ia, po o le a se latou finagalo i le latou manaoga. So le manaoga o le aufaigaluega. A. Ia, o lea la faatoa ou iloa mai i le taitai lea, le uso Samoa lea, o lea ua o agai i ai le aualii ia na omai ia te au, i le mea lea ma e fai, a ou fai atu loa i le uso, Sorry, ia, e moni ua matou talatalanoa ai. Ia, ae sa ou fai atu i lau uso, matou te o matou te fesili i le Atua. Ae ou te le iloa, ua o, ua, ua o i luga o le isi level aku i luga, ona o le mea la e gaugau ai. mea la e mananao ai foi latou ia. Ae te ua tali mai le uso lea ia te au, fai mai, ae faamalie atu i lau susuga i le faifeau, o lea ua uma ona ou logoa le Pule Sili ma le CEO ma le Senior Management na oo ai i Amerika, aua o Amerika e i ai le Ofisa Autu o le, o le tali, e leai. Leaga a tatala e matou, lona uiga la e tatau foi ona tatala atu i isi lala uma o le kamupani, aua o le kamupani e tele le kamupani. O au la lea ua ou tei ai i i, tusa o lea na ou fai atu i le aualii na omai, e matou te o matou te fesili i le Atua, po o se mea mai le Atua, po o Lona finagalo le fai o le mea lea. E le o se mea leaga. A lea la ua ou maua anga ai ma le aualii. Ia, ou fai atu loa i le uso, fai atu, oi, leai se mea o i ai, aua te popole. Aua o lea ua, lea la ua ou iloa nei lau susuga, ia ou te le iloa lea na o atu vaai lau susuga leaga le e sao sa matou talanoa. Ia na ou fai ai matou te fesili muamua i le Atua. O lea la ua toe omai nei loa la toe talanoa mai ia, ae omai loa ke nofo atu ma le tali. Ou fai atu loa i lau uso, fai atu malie, o lea ua ou iloa le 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 tali, o lea tou te saunoa mai, ua leva ona ou nofo ma le tali. Ia, o le mea lea, malie, o lea ua ua maua mai le tali, ia, e le mafai. Ia, ae mananao lava le uso e fai se matou se matou mea lea i totonu o le... Ou fai atu loa, o lea na avatu lelei lava le tatou faasoa ina ia tatou fesili i le Atua. Po o le a lona finagalo i le mea lea ua tatou mananao ai. Ia, ae fai mai lava matou te o pea e toe talosaga. Ou fai atu loa, tatou o, tatou o tatou toe fesili i le... E le i suia lava lau tali. Ia matou o loa. Pe lua i le tolu vaiaso o matou tulivae ma matou saili i le Tatalo. Tatalo. Amene. Le atunuu aemaise foi le faafofoga mai a le tatou aiga, na tatala e le Atua le faitotoa. Amene. Ae aumai ma le aiaiga. Aumai ai ia te au le fai atu, o le mea lea ua aumai e le Atua, ou te toe alu i o le tamaloa ma le Pule Sili, faailoa i ai, o lea ua tali mai le Atua. Amene. Ma le, ma le aiaiga na aumai, e tatau ona lauga ai ma le upu a le Atua i i le mea lea. Wow. E le na o se mea e faamanatu ai na o le gagana Samoa. Ia, ou te alu atu ua leva ona foi mai le Atua i o i le Pule ma le Pule Sili. E oo mai le taimi nei, na o kilagi lava lea e fai lava le mea lea o le fai pea o le gagana Samoa i aso, i tausaga uma tausaga uma. Ae lauga ai lava ma le upu a le Atua. Amene. Ia, viia le Atua. Pei o se tamai molimauga e le link i le tatou mataupu i lenei taeao. Fesili i le Atua i sona finagalo. Hallelujah. I mea uma tatou te faia. O mea e le mafai e le tagata, o mea ua uma ona tamau ai tagata, o tulafono ma mea uma, a e fesili i lou Atua, e tatala mai e le Atua ia te oe. E tali le Atua. Glory. E tali le Atua i lau faatonuga ma lau valaau. Pe a e masani i lou Atua. Ia, lau Susuga Toeaina. Ia, malo le matagofie le molimau. Manaia tele ia ta tamai ulutala lea. A, ia taimi o faigata ma taimi o puapuaga, taimi o test ma trials i lo outou soifua ma lo tatou ola. A, leaga e leai se mea o la e takele e Satani o tatou. A, tatou o le tino o Keriso. La e sau lava Satani e attack le tino o Keriso. A, e le popole Satani i tama le Atua. They are already there. A o le tino o Keriso ma le Ekalesia a Keriso, o i lea e sau Satani e attack. Amen. A, e lelei la ona attack mai tatou e Satani, ia a o tatou masani la tai pei o le fasi ulutala lea ua mavatua nei i le taeao. E talitonu, o le tamai ulutala lea, oka se tele o lona taua. A, Amen. o le a le tatou mea e fai pe a osofai mai tatou e le fili? A, fesili i le Atua, pe fai o lea ua uma atu molimau a pasi. Ia lea foi ua uma ona fai atu lau molimau. A, the weekend nei, na matuai osofai lava au e le fili i lona malosi. A, taumafai mai ia Satani e matuai tape lava. A, ia ae faafetai i le Atua. A, si tamai leo o le Agaga Paia na fai mai ia te au. A, tu i luga. A, aua te faavaivai. Tu i luga. Tu i luga fesili i le Atua. A, Ae vaai la i le agalelei o le Atua. Ua faia le mea ua musumusu mai le Agaga Paia. Aisea? Leaga o le Agaga Paia lea ia au. Amene. O le fealuai ma au. Fea mea ou te alu i ai, o le malumalu lea o le Agaga Paia o le Atua o lau kilo. That's the same as you. Tusa lea ia ma oe. A osofai atu la ia le tiapolo ma Satani ia oe, manatua, o tatou o le malumalu o le Agaga Paia, o lea i totonu o le Agaga Paia. O le mea e fai mai ai le Agaga Paia e fai, fai. Aleluia. A fai mai le Agaga Paia, on your knees, le taimi lava lena, tootuli i le taimi lena. Aleluia. Fesili i le Atua, mai lea o le Atua tali faafiafiaina ai oe. E tali mai le Atua i luma. E le tali mai le Atua i tua. A, tatou o fanau a le Atua, tatou te o i le tatou Atua i luma o le Atua. Amene. A tali mai la le Atua, e tali faaaliali. Aisea? Leaga o la ua silafia e le Atua lou loto. A. Amen. La ua silafia e le Atua lou loto. A tali mai la le Atua, e tali faaaliali mai. Aisea? Leaga la ua silasila le Atua i lou loto. A. Amene. Silasila le Atua i le mea na e te mafatia ai. A. Ia ona tali mai lea o le Atua ia te oe, leaga e masani le Atua ia oe. E le gata ua masani le Atua ia oe, ae masani foi oe ma au i le Atua. A, silafia lelei e le Atua le mea e laveaiina mai ai tatou. A, ia, i faaosoosoga, o le tala lena. A, e le tofotofoina, e le faaosoosoina i tatou e le tatou Atua, ae tofotofo le Atua i o tatou loto po o fea o i ai. Amene. A, o le faaosooso ia o le mea a Satani. Ae tofo foi e le Atua lou loto ma lou loto mo tatou tagata. A, pe tatou te faalagolago atu ia Ia, pe tatou te faalogo atu ia Ia i le mea lea fai mai, tu i luga, nofo i luga, savali i luga. Amene. A, aua e te nofo ai pea i ina. Aua e te nofo nofo ai i ina e iu ua tu Satani ia oe. A, ia le taua o le tamaʻiukala lea. A, e talitonu, la e foi le kerisiano lea e matamata mai le taeao lenei. O la e i ai ni puapuaga ma ni faigata o le savaliga i nei aso. A, a amataga o lenei vaiaso, ia mai le weekend foi pei ona uma ona maua. O le a le tatou mea e fai? Fesili loa i le Atua. I le a? E ala i le tatou tulivae, e ala i le tatou tatalo ma le faafetai pei ona fai e Taniela. Praise the Lord. Tali mai loa ia o lou Atua ia oe ma au ma tatou uma. Aisea? Leaga e masani le Atua ia. Amen. E masani le Atua i lou leo. E masani le Atua i lau mea le fai atu i le ao ma le po. Amen. A, ia o se faamalosi. Tau ina ia aoga le fasifaitau lea o oe. Afai oe e ui ai i ni faigata ma ni puapuaga i le taeao lenei, fesili i le Atua. E tali faaaliali le Atua i ou manaoga ma le mea na e tigaina. Ia pei o si au lea toe faaopoopo atu Pastor, viia le Atua i lenei taeao fou. Glory, hallelujah. Upu lata mai, e mafai e lou Atua. Amene. E mafai e lou Atua. Po o le a le faigata, o le a lou vaai atu e leai se faamoemoe, e mafai e lou Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Ou makamaka atu i le tausaga lenei i le Gagana Samoa i le matou kamupani, so, ua olioli lava lou loto, so. O se mea na faia e le Atua. O se vavega na faia e le Atua. Leaga o le tala lava lea a le tamaloa o le tino foma. Mai. Ia, o lea ua mai le tali e le mafai. O le Tulafono a le kamupani e le ofi mea ni mea i totonu. Ma o le faaiteitega foi la a le, a le, a le CEO ma leaga i taimi e tatala atu ai au, ia, e tatau foi la ona tatala atu i isi kamupani ma isi Ua worldwide loa le mea le kamupani. Ah. Ia, na mafai e le Atua. Na tatala e le Atua se aoga mea e le te gaugau ai. O le mea e le te manao ai. Pei la o le toe faaopoopo atu i lenei taeao, ia, i nisi upu lata mai, e mafai e lou Atua. Amene. Fesili i lou Atua, aisea? Leaga e mafai e lou Atua. Atua. Leaga nai upu ngai ko. Upu. Amen. E mafai e lo matou Atua. Amene. God is able. Ah. Yeah. Amen. Fai le koinga. Honey, God is able. E mafai e lou Atua. Amene. Ia, o le tatou malu taeao faaleagaga lena mo tatou uma lava. Viia le Atua i lenei taeao fou. Pei ona avatu foi e le toeaina i le tele o taeao, e oo foi ia maua, e oo foi ia matou auauna a le Atua o lo o autovaa mai, ia, e i ai lava tofotofoga, e i ai luitau. E le faapea o, o matou auauna a le Atua ona matou le oo i le tofotofoga ma ni luitau o le savaliga o le folauga o le faatuatua lea tatou te i ai. Amene. Amene. Pei ona manaia le feau lea aumai i le Tusi a Tanielu mo i tatou, o le maualuga o lou alu i le Atua, o le maualuga foi lena o tofotofoga e aumai. O le luluki mai foi lena o le sau a le tama e test oi, test, test tatou uma lava. Different angles. Ah. Po o tatou masani i le Atua. A o le mea manaia mo tatou nei aso, e mafai e lou Atua. God is able. Hallelujah. Pe oona, inu i ai. Amen. Pe kiga, talia. Amene. Ai ma inu i mea tiga. Ia, o lo masani a koʻiga i luga i igoa faaigoa ai e Pastor Fiu, a. Yeah. O le apostolo, o le ai ma inu i mea tiga. Praise the Lord. Faamanuia le Atua ia te oe, Pastor. Aleluia. Ia, fesili i le Atua. Aua tatou te faia ni mea i lo tatou iloa. Aua ne i o tatou faia ni mea i lo tatou poto masani. Malosi. Le malosi, le faasausili, a ia tatou fesili i le Atua i so o se mea lava o lo o faafoefoe i o tatou aiga, ae silisili ai le valaau a le Atua mo i tatou uma. A. Ia, tuu atu i lau susuga toeaina aua foi se ta faafetai i lenei taeao. Ia, ka faasee ai lea o taua ae se i sau fiu e faaauau le tatou auaunaga. Ia, e pei ona i ai ia polokalame faatulagaina a le tatou auaunaga. Ia, viia le Atua Pastor. O le o lenei taeao ia tatou te ua oo le taimi tatou te tutū faatasi ai. A, e le o se taimi e toe kusi atu ai le lima o le isi i le isi. O oe o le a, o oe e te le aoga, o oe o le maka, fai atu le maka i le kaliga, o oe e le aoga, a, fai atu le taliga i le vae po o le lima, o oe e le aoga. Leai, ua oo le taimi tatou te tutū faatasi ai i le faatuatua ma tausoa le ato laau o le Atua. Amene. A, e le o se taimi tatou te toe faavaivai ai ma fai e le isi le mea e afaina ai le finagalo ma le loto o le isi tagata. A, e ia o le upu a le Afioga Paia a le Atua, a kou fealofani, ona iloa laia e le lalolagi o outou o ou soo moni. Ae afai tatou te le fealofani, o lona uiga, o tele ia o le faaletonu. Ae o le taua o le taimi nei ua tatou i ai, a, le taimi tatou te tutu faatasi ai. Tatalo mai mo maua, ma tatalo atu foi mo outou. Tatou galulue faatasi. Afai foi o e maimoa mai ma aumai sau komeni faamalosi mai ai foi maua, ou te fiafia, a, fiafia e talia, a, ia lou faamalosi mai. Aua a e leai sau faamalosi mai ia maua, ia ma te vaivai foi. A, pei ona ma fai atu, o le taimi tatou te tu faatasi ai i le tatalo. O le tatalo, o le ki o le Malo o le Atua. A, o le, o le, o le ki lea, lea sa matamata uma kilokilo uma i ai le au soo fai e Iesu. Le mea lea taua o le tatalo, o le ki o le Malo o le Atua. O le ki lea na te kālā mea uma i le lagi. A, o le ki foi lea na te faamaua mea uma i lalo. Pau lava lea o le ki e faaaoga ai lou leo se i tulou. Pei lava o le telefoni, Dad, faamolemole o le mea lea. A, Dad, o le mea lea faamolemole fesoasoani mai ia te au. A, ia ona tali mai lea o le Atua, o le a tau telefoni. A, talanoa atu i le Atua. E le o le taimi nei tatou tutu faatasi ai. A, aveese ia lea mea se i tulou Samoa nei itula o le aso. Aveese ia lea mea o le faapea o le vaavaaiga o lotu. A, se i tulou nei aso. Ia, o se fautuaga e avatu. A, o maua, e eseese lotu ma te lotu ai. A, Amen. Ia, a lea ua omai faapea i ma te galulue faatasi. O e loa e pasta, ia ma au foi, o maua o atalii o le Atua. A, e le taua la le igoa o le lotu, ae taua le omai ma te galulue faatasi. A, i lalo o le fua o le faaolataga. Amen. Ia, o se fautuaga foi faafetai foi ia outou, tou lagolago mai ia matou feau tusitusia, ia ma te le iloa atu po o feagai te afio ai, a lea ua tele o uo ma paaga, ia lea ma te matamata ai i luga i o tatou suafa, ia ua mailoa foi ia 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 mea afifio ai nisi. O le ma tatalo, ia faamanuia atu le Atua ia outou. Ia mau pea le toovai i aso ia ua tatou i ai. Pei lava o le ma tala lea ua ma filifilia i le taeao lenei. O tatou uma, le taimi lenei ua tatou i ai, tatou fesili i le Atua. Ae o le manaia ma le taua ma lona matagofie, tatou te fesili atu i le Atua, ae masani le Atua ia tatou. O si ou, si ou alii, o si ou afafine, a, o si au fanau lea ua ole mai i le mea lea. A, ia ona tali faaliaga mai loa lea o le Atua ia oe, ia ma tatou uma. Ae afai e ka e galo ai ia tatou le Atua ma tatou feofeoai soo, leaga o le tele na o tagata, tele foi na o kerisiano. A, tele kerisiano e faapena, na ona mua le lima kapa o lona ofi. A, ia ae fesili atu i le Atua, a la e silafia lelei lava e le Atua, e taitasi aso o le vaiaso e tatalo atu ai. A, a lea fai mai o le kerisiano, a o le aoaoga atoa lea e aumai i totonu o le tala lea ia Taniela. Fai mai o le masani lea a Taniela. O le lifestyle lea a Taniela. A, mana uo. Mea lea sa latou faia i o a o i ai i o i taimi o tafeaga. I le taimi o tulai mai Mekai ma Persia ke pulea le lalolagi. A la e malamalama lelei i lo latou. Ia faamalo le tatalo. Faamalo le lagolago i nei alaleo. O le tatalo, ia maua lo outou soifua. Ia i ai le faamalologa a le Atua ia outou i lenei aso, ia ma aso uma o lo outou soifua, ia ma tatou, ia ma le agaga faaaloalo o le itumalo. Ia, faafetai tele lo matou Atua i lenei taeao, faaiuina le Atua le auaunaga, malu taeao faaleagaga le Atua ma le tino o Keriso. Faafetai Tama i lou faamanatu, faafetai le Atua i lou toe fagufagu mai. Se o matou logologo atu le Alii i lou lau Afioga Paia i o matou tagata. Faafetai tele Agaga Paia, te faailoa ia te i matou le Alii. Lenei vaega taua o le ki o lou Malo le Alii, nei o matou pulu naunau pea Tama, e faatino le Atua, aua le Alii, taimi o matou puapuaga, taimi o faigata le Alii, aua ua matou i ai le Atua i nei aso Ta'u o aso faigata le Alii. Glory, hallelujah. Uma na e ao mai ia te i matou le Atua i o matou mataala matatalo. Faafetai tele Tama, foi atu ia te oe le viiga le Atua, faafetai lau upu mo i matou. Ioe Tama. Taoso ai pea le Alii i le matou faigamalaga. Viia o lau afio. Faamanuia le Atua i le tino o Keriso, faamanuia le Atua ia i faiva ma tiute fai o lenei aso aemaise o lenei vaiaso le Aemaise o au auauna mo latou faletua. Ioe lo matou Tama. Foi atu ia te oe le viiga, faamagalo le Atua se auaunaga ua le atoa Tama. Agaga Paia faaatoa e oe le auaunaga i lenei taeao. Faamanuia atu le Tama ia Fiu. Lau auauna le Alii o lo o tapena mai. I ai le Atua ua manuia, aemaise le Alii o i latou uma o au auauna o lo o agai mai le Alii i polokalame faatulagaina o lenei aso. Ia agalelei atu ia te i latou Tama. Aleluia. Faafetai tele lo matou Atua. Aleluia. Ona o Iesu lelei. Amene ma amene. Ia. Samoa le atunuu pele, tino Keriso, ia, o le tatou malu taeao faaleagaga lena mo tatou. Ia, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao, ia, e pei ona faatulagaina, ae mai ia te au nei, ia, ma le toeaina ia Leatinuu, maua te alolofa tele ma outou. Aua ne i galo ia te oe, ia, o le tatou polokalame o lo o sosoo mai, ia, o le ai mainu e mamao le ala, tapenaina i le faafeagaiga ia Fiu. Soifua ma ia manuia. Au nofo ma ou toe. soifua mai ai.